Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 22 tarík Me 2020. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Azadi timor torfóttu hár Rohingyare Romzan Mubarak. Romzan ibát añára acá gorí tuáñra sehátor ar imanor sáte ruzar borkoitta mácore guzaribá. Ar hár gura ar dhor musibotoré fúañti mili mukabela goríballa Allaye añáráre taakot douk. Amin. Aijjar hóbor. Tuán Amphan Bangladec ar Indiyat bái mootor gonti cúru óiye. Bácancorot asé dé Rohingya ókkol hótarat hoiyé Human Rights Watch-e. Malaysiar uzu aiyér dé 15 zon Rohingya dóra háiye Thailandot. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar hañsattu asé dé bell icon gán sibi do, ar añárar social mediar page-oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Tuán Amphan bicí tezir sáte Indiyat ar Bangladecot bái dozonor uore manúic ókkol moot óiye dé híyan zana giyé. Maincór fúañti fúañti házar házar gór duar ókkol luksani ói soledde seháti musibot ibát aró muckil goijjé dé híyan dehá zar. Hálotoré añára keéngorí soliyum hoói sinta zahér gorí Indiyar West Bengolor Chief Minister Mamata Banerjee-ye hoiyé, gaga Indiyat West Bengolot 10 zon manúic moijjé dé híyan zanaiyé, zeçé tuán ibáye bec asor goijjé. Bangladecot sair zon maincór moot óiye dé híyan hoiyé, ar hodún elaka ókkolot karenor lain haçi giyói dé híyan zana giyé. Ar hókumote 2.4 miliyon Bangladeci ókkoloré 1500 hefazoti zaga ókkolot foóñsai raikké dé híyan hoiyé. Hínor fúañti fúañti Bácancorot asé dé Rohingya ókkoloré yó hefazot raikké hoói dabi gorér. Indiyat adde Bangladecor elaka ziínot tuán Amphan bar hínot 58 miliyon manúic táke, ziínor bútore 1 miliyonor uore ehón Rohingya yó asé. Ar soledde 24 gónta ibá tuán ibálla bicí hótarat hoói Bangladecor abaháwa dipatmentottú hoiyé. Gelde 1999 lóti tuán Amphan ibá arek mottá foóila dhoóñr tuán zibá Bay of Bengal doijjat dahá giyé. Ar soledde korona vairas biyaram ibá ar tuán Amphanor mouka loi aró bec ói manúic dunú dhákottú asor ói moribár emkan bec asé dé dahá zar. Bangladecor hókumote buçottú tulí loi 300-or uore Rohingya ókkoloré biyaramor bazá di Bácancorot raikké dé híin ehón honó hefazot sára asé dé híyanolla híinot zanor uore tuán Amphanor hótara bec óibo dé híyan Human Rights Watch-e hoiyé. UN adde NGO ókkol bekkún kempot Rohingya hefazotolla ham gorédde híyanolla manúic híinoré hára hára hítarar femili ókkol asé dé Cox's Bazar kemp ókkolot foóñsai dibar aros goijjé, zeçé bútore 40 zon gura fuain ó asé. Bangladecor hókumote manúic híinoré doijjattú cúndor gorí basai loi arek mottá endila zaga ziyanot ze honó thaimot hítarar moot ói fare héçe raikké dé híyan insaniyoti sára ham hoói Human Rights Watch-or Asia Director Brad Adams-e hoiyé. Agor riport mozin Bácancor ekkán endila zaga ziyanot Amphanor dhoilla doriyat tuán ailé gura sor híinoré fanir tole aní bácai loi zai faribó dé híyan hoiyé. Age 25 zon Rohingya ziín ehón Bácancorot asé, híinottú adde híinor femili ziín Cox's Bazar asé, híinottú intarviu ókkol goijjíl, zeré Bácancoror kemp híin ziyól hánar dhoilla, ar héçe hána fanir bicí homi asé dé híyan hoiyé. Héndilla aró buth hoókkan aijjó doijjat bácedde hóbor ókkol asé, lekin híinoré honó dece nogosedde híyanolla manúic híin endila tuánot basibó dé híyanor honó acá gorá nozar. 15 zon Rohingya ziín Thailandottú Malaysiar uzu aiyédde thaimot hítararé Thailandor fulice gereftar goijjé dé híyan zanaiyé. 12 zonoré mongolbar doijjat ar tin zonoré buidbare Malaysiat adde Thailandor bordaror mazé lot faiyé dé híyan Thailandor fulice hoiyé. 15 zon Rohingya híin Busidongot dé híyan zana giyé, zeçé Bormar militari ókkolor zulum jari asé. Hítara bekkúnoré ehón decót bekanuni gólar kes loi ziyólot raikké, ar hítara adom códorir manúic hoói andacá gorí hítarattú fusár asár aijjó jari asé. 15 zon dóra háiye dé híin becbák maiyafuain dé híyan Thailandor lokal TV-ye daháiye. Ar dhái híba Thailandottú Malaysiar uzu aibár erada loi accíl dé híyan hoiyé. Aijjó manúic híin ki but ya háñçar lain bái Bormattú aiccé né híyan aijjó zana noza. Héndilla ageyó bout Rohingya ziín but loi Thailandot lame híin háñçar lain bái Malaysiat aiyédde thaimot fulicor hátot dóra hái aijjó ziyól háçedde asé. Aijja Bangladecor Rohingya rifuji kempot iftaror thaim 4:15 bazi minitot óibo, ar sehérir thaim 2:45 bazi 46 minitot bon óibo. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.